Dorang sian haroroni mara COVID-10 sia dang pola piga perdala-dalan naro marmeam tu panatapan huta Gijang na adong di Kecamatan Muara Kabupaten Tapanuli Utara. Hinorhoni gabe dang pola sadia godang pangoman di pertiga-tiga na adong di panatapan ini. Di bulan 6 tahun nasalpu sangado hirator perdala-dalan naro marmeam tu huta Gijang. Alai adorang sian bulan onom saha tu ujung ni tahun 2020 dang pola sadia godang halak naro marmeam tu panatapani. Siganu pari olodo hola 5 tu 10 halak naro jala olodo dang adong namanuhor 33 ni par 33 di inganani. Setelah pandemi ya pengunjung memang makin berkurang. Jadi setidaknya hasil penjual nggak ada sama sekali. Manghihoton hatani amang si matupang naromar meam tu huta Gijang tiari Kamis tanggal 8 nasalpu dihilala nasida doma argahu tiket si galaron nalau masuk tu panatapan huta Gijang ala saha do 6.000 dipangido pengelola sian sahalak perdala-dalan narotusi asing do pemuse dohot parkir ni motor na ikon galaron na. Ya sebenarnya tiket masuk ke sini terlalu mahal. Kami ada 10 orang kali 6.000 udah 60.000. Dan lagi minum kopi dan segala macamnya. Jadi saya kira ini terlalu mahal untuk masuk ke sini. Kalau bisa sih 4.000, 3.000 nggak apa-apa lah. Pasti banyak nanti pengunjungnya ini. Ibardo organisasi galaron di pardala-dalan di huta Gijang dohot di inganan parmiaman na asing. Songo di luak si picur na adong di hubang hasudutan manang di Simar Jarujung na adong di Simalungun. Syah Tapanuli Utara, Toba TV, Mabaritahon.